Diyos, aming tilangin, dayawin ka. Ibunang nagdakdakkel nga ayat mo, inigabo paminapidaswa. Kristo nga ari, siksika, ipagdamdam mi, ito'y daga. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kasak mamit yan. Rinaan tayo, ti kaadda ni Apo Jesus, iti sibay tayo. Iti unag ti pagtaingan tayo. At day suna na makikadkadwa. Dawatan tayo tay parikna na kuma. Day ta abilag ken pigsa na kada tayo. At day dayaw tayo nga rin kini Apo Jesus, pagbalinan tayo nga iso ti ari tayo. Tapno maikari tayo ang makirano, diti tayo tinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat si pupuso tayo, ang pagbabawian ida. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi a Diyos, silawam ka dagiti puso, dagiti anak mo, anapasanto, babaen ti panagpenitensyada, ket ti mudem as iaayat, dagiti nasingpet nga umasog ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Kinuna ni Nebuchadnezzar, agpaiso kadi Shadrach, Meshach, ken Abednego, adiyo kayat ti agdaydayaw iti Diyos ko, ken diyo kayat ti agrukbab iti balitok ni estatwa nga impastek ko. Itangarod, apaman ang mangyegyo ti oni ti trompeta, flota, lira, sakabutse, ken arpa, ken dagiti daddumang instrumento, agrukbab ken agdaydayaw kayo iti estatwa. Ngem di kay agdaydayaw, may tapwak kayo adagos iti gumilgil ayab nga orno. Ipagarok yu kading adda Diyos ang makaisalakan kada kayo. Simumbad da Shadrach, Meshach, ken Abednego. Natanok nga ari, saan ang masapul nga ilintag ikalentigan mi dagiti bagbagi mi. No ti Diyos a pagserserbian mi, mabalin na kami nga isalakan iti gumilgil ayab nga orno, ken iti panakabalin mo, aramidan na dayta. Ngem oray no di na kam isalakan, amuem unatan ok nga ari, adi kam agdaydayaw iti Diyos mo, ket di kam agrukbab iti estatwa abalitok nga impasdek mo. Kasta unay ti pungtot ni Nebuchadnezzar iti mangeg na daytoy. Ket limang baga ti rupa na iti pungtot na kada Shadrach, Meshach, ken Abednego. Imbilin na kadagiti tattao na rubruban da ti orno iti mamimpito akapudot ti sigod apudot na. Binilin na dagiti kapigsan a soldado na ang mga repet kadagiti talo a lalaki sa day tapwak ida iti gumilgil ayab nga orno. Timakder adagos ni Nebuchadnezzar gapu iti siddaon na. Sinaludsod na kadagiti officials na. Saan aya atalo a lalaki ti rinipet tayong intapwak iti gumilgil ayab nga orno? Wen, unatan ok ngari insumbat ta.
Apay nga rod nga upat ang lalaki ti makitak ang magmagna iti apoy, sinaludsod ti ari. Saan da ang narepet, ket saan da met amaan ano. Kalanglanga ti may sa Diyos ti may kapat. Kinunani ni Nebukadnezar. Madaydayaw ti Diyos da Sedrak, Mesak ken Abednego. Imbaon na ti anghel na amang isalakan kadagitoy alalaki nga agserbi ken agtalek ken kuana. Kinaykayadda asalo nga singin ti bilin ko ket impustada ti biyagda ngem ti agrugbab ken agdaydayaw iti sabali a Dios malaksid iti Dios da. Ti sao ti ako. Agyaman tayo ti Diyos. Idaydayaw ken itanukyo iti agnanayon. Idaydayaw kenitan okyo iti agnayon. Madaydayaw ka o ako a Diyos, tagiti kapuunan mi. Maitandok kuma tinagan mo iti agnanayon, nga awan inggana. Madaydayaw ka iti nadayak a templong, ket rumbeng ang makantaan ka kadagiti himno iti agnanayon. Idaydayaw kenitan okyo iti agnayon. Manipod iti nailangitan at trono, madaydayaw ken maitanok ka iti awan inggana. Idaydayaw da ka si kang agtugaw iti trono akas ari, maitanok ti dayag mo iti agnanayon. Idaydayaw kenitan okyo iti agnayon. Maidaydayaw ka aginggay ti pagpatinggaan ti langit, maitanok ti dayag mo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo da kayo watangatang, kantaan yu ti pagdaydayaw ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw kenitan okyo iti agnayon. Magsahok ako, dumdumhek to'y adipen mo, at dakem ka, dagiti sa uama ka, iti ang nanayon abiyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit kan ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tinaypay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana. No agtalinaed kayo iti pannursuro, da kayo dagiti napaypayso nga adala. Maamuan yon to ti pudno ket mawayawayaan kayo. Kapututan na kami ni Abraham insungbat dagiti Hudyo. Ket uray kaano awan pay nangadipen kada kami. Anya ti kayat mo asawen a mawayawayaan kaminto. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagat ti pudno kada kayo. Si asino man nga agbasol, adipen ti basol. Ti anak agnanayon apaset ti pamilya, ngem ti adipen saan. Ngarod no wayawayaan kayo, wayawayaan na kayo ti anak, pudno asi wayawaya kayton. Ammok akapututan na kayo ni Abraham, no pay kasta kayat dak apapatayen. Agsipod tadiyo kayat nga awaten ti pannursurok. Isurok dagiti impakita kanyak ni amak, ngem da kayo aramiden nyo dagiti insuro kada kayo ni amayo. Ni Abraham ti amami insungbat daken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada, no agpayso nga anak na kayo ni Abraham, aramiden nyo met kuma dagiti inaramid na. Awan ti inaramid ko no dilaeng ti panangibagak kada kayo ti pudno anangeg ko iti Dios. No pay kasta kayat dak apapatayen. Awan ti kasta nga inaramid ni Abraham. Da kayo aramiden nyo ti aramiden di amayo. Saan kami abastardo insungbat da, may sa ti amami ti Dios a mismo. Insungbat ni Jesus, no agpaysungat laeng nga amayo ti Dios, ayaten dakmet kuma, tanaggapuak iti Dios, ket ita adda agdituyen. Jak imay anak nakem ko, no di ket imbaon nak ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypay ken ka o Kristo. Nembag arabi itay manen Apo. Tultuloy tayo ti si kakararag,
Agtalag iti Diyos, ti grasya, ken bendisyon na, nanguruna iti daytoy, agtultuloy nga epidemya, manukay nga aldaw for 14, kaaging na ti 14, at apoy 13 days, nga kasto iti biyak tayo, barbaring no, haan nga agwaras, tano agwa, adoti pasyente, biktima daytoy, ituloy naman daytoy nga quarantine tayo. Kaya dito adoti bunga na, kung na tayo itirabii, adoti napintas a bunga na mo, dito orekas to'y nga nariga, adulat tamot tinapintas a bunga na. Kaya dito yung magkabalay, ko, gapot adot na trabaho dan, ay kaagbuya damot iti computer, kada cellphone dati pala buyaan damot, dito pala train to Busan pala umot, dito pala nagiti zombie pala umot, nga alya ko na, haan nyo magagaraan, ti agboy-buya iti horror. Taning kay to agilukat ti simbahan ti parbangon mo agisira ti rabiin pampanunutin yun ton nga datan tato umaan na kay latan ko nang nuretay uno saan kagatindan tengged yo aging gana nga ison ti agtartaren nga system yo takrot kayon ton. Wala nis niya di gagaraan nga biboya ang isumot ti maimulad ta system mo. Yo dati may sa ala nagagara ti ay aya Mobile Legend oray no tangtangad nga maturugan kas lapay la anya naganan back up kung kuna na pala diay karati pala di makikita nata ison ti agtartara iti system na aging gana no ti bigatan ay oray mangmanganan back up kung kuna na nga di sa mulan kuno masobraan iso ti agbalin nga agtaray nga iso ti system mo. No daduma, no kasdimot kada tayo, no anya di jay pag-aayat tayo launay no daduma, uray maikontra iti katatao tayo. Ison ti pampanunutin, iso ti talaga nga agtartaray. Hindi system tayo. Kada di nagpintas nga ruta na quarantine tayo, nagbalin tayo nga adipan ni Apo Diyos. Iso ti agbalin nga system tayo, at tumawag ko na nag-message di jay may ag-message ko na Apo, isabdagdag lagi ti trabaho mi, awanan ti trabaho mi, gapot awang mo ti aggatang, awang mo customer. Kanya ti brain nyo marot. Agkarkararag Apo, wow, agkarkararag. Nagsaya atin, agkarkararag ko nanan. Kada nga hindi, niya nakimisa kayo, niya Apo, kamera na mo ti Domingo ti duty. Agkararag ko na nagsaya atin takas to'y amin ti taray ti panunot tayo nga agkararag tayo kadi at nagsardanan kagpay sumat kakamsat no daytay no awan daytoy nagadulag iti kagayam kada kakapsat nagadupay ti ag-comment ita Facebook o rito YouTube kitain yun tonta na da kayo nga maladaw kada ka napaspas-pas i-upload tayo ti kada gito YouTube da gito mismisa tayo iti reflections nan. Kuno kita nagaduti at comment Apo, thank you, tamakimisa kam nga inaldaw. Dito yung parokya tayo. Diyos ko diyapay kayat mangmisa inaldawon. Duwa-duwan mo na talo-talo la ibaranggayon kaysa dito mangmisa nga inaldaw. Kaya umay kayo makimisa at inaldaw. Ay piman ti umay, may isa anak ka wheelchair. Dua nga retired, nga pasaray ang kabaw, nalipatan da nga dagayang misa. Pasaray mo lakab balay ko amin siguro, malpas dito yung lockdown. Kas lang at Domingo, ti kaado makimisa tatan. Napog, yamang kami na makimisa. Ma-appreciate tayo magayang timisa. Kano nawaya tayo ka, apay nga di ka nakimisa. Nyamot, Father, maawata mo ang kapigsa negosyo. Kapigsa lako, adipan na ka DJ negosyo. Anya mo dagiti mga adipan namin kada tayo. Allah sani kwa Apo nagpipintas na lugan trabaho ka trabaho di mo pay amo mangteden di mo pay amo agparaburan gapulang ta gumatang ka man ti baro lugan mo ka mabalin pay laeng Allah pinasikat kunada pay kitin ore diti parokya ko Apo pablisan mi man dati lugan mi second hand la what's wrong na second hand iso man nakapapati dan nagtrabaho ta kayat damat gumatang sanikwa, iso di agtartaray iti panunot tayo. Iso dati mga adipan ka na tayo. Dagito'y nagagduman, ala, apaya nga, nakimisa ka, nyamot na ako, maawatan ka din, apaya, kinay panagtatalon, ala, naadipanan.
Nila kay best friend ko, umay tumot, agkaraladaw ti misa, apay nga maladaw ka. Kung nadikadwa na apo, nagbayag, nag-make up, nagbayag, amang napagpatid data rupam ng datan. Dayta, panakimisam, umay kalaktan padasam. Nyamot apo ka mong drawing at pa kita. Maymot na minsan, sinapa na, ang nga naladong agpaiso, hindi kita, ay may sakiday na. Ay, adi pun ti kiday. Timan. Napatpatagan din yung panagrubwak ng di oras di misa. Na adi pun di kinadya ka mo, ano, sino ti pasiksyan na nga ta. Kung nakabsat mo daduma, dagito'y tinangadipon ka na tayo. Work, trabaho. Naka-ado na kayat tayo itibiyag, haan nga map na. Naka-ado ti, nag-shot nga rin tatata, awang pa'y agririri at kasi nga rin na kailangan kakabalay at agririri. Awang di makita nga sa bali. Kinagmayat dati pan naka-adipon tayo tilubong, idi tatan, awanan, nagbalin nga may maysa. Anya dito, adipon na tayo ni Apo Diyos. Adipon na tayo ni Apo Jesus. Anya di kunan nga ron di dayam ko ka. Anya nga ron ti obra mo agkarkararag ako. Ako nagsiyaatin Apo Diyos ko, hindi ko mapay lang naman nagdayta. Agkarkararag ako, may nagsiyaatin. Mari na di dyan, yan nagsiyaat nga isuna ko mati aking adipon ka na tayo. Maikat di dyan pan nakabalin tayo. Maikat di dyan power tayo. Maikat agraman sirib. Posisyon. Maikat agraman adal, sinungaro di pangipakitam, ta adal mo tatang ipaspasaw mo no rumwar ka, kabalay mo, awanan man. Deta sirib mo, ikarkari mo, alaga suruan man, dagita, kabalay mo. Deta sanin ko, maikarkarit mo, datan, na-lockdown amin. Nung may sa ibagbagana, ngamin no daduma, hanatay ba nga adiban ni Apo Diyosan. Adayutay mo launay kin ni Apo Diyosan. Dagati mo pan nakaidaydaya o pan nakaitantan o kitao. Dagati mo tap no agbalin ka nga sikat. Haang mga parakin ni Apo Diyos, ang taptan anya ti kunana, adipen na tayo ni Apo Diyos. May sa titurong di panunot tayo, agkarkararag tayo. Ti magkararag, agkarkararag tayo, tamalpasin Apo, ti kabukbutin garod ka, nunalpas anya nga rodan. Go back to reality kung nadaman nga i-post ti Facebook dahil nga sigurado. Go back to reality kung nadaman nga malipatan tayo manan ti agkararag. Haang kumaan. Bigbigan tayo na anya na itid nga na pintas nga na itid na kada tayo anya di jay. The value of the family. The faith. Ti pamati nga na itid na nga datay nga intero sa nga lubungan ka agkararag. Nga ma-realize tayo nga awan gayam ti gawgaway tayo. Awan gayam ti mabalbalinan tayo. Awang gayam ti kuko tayo. Awan ti matagikwa tayo. Tano dahil pag nakaaramid na dahil nagpintas ti realization tayo nga mapanggayam agsublikan niya na gini Apo Diyos. Nga ituloy tayo lakta at agkararag kakabsat. Ituloy tayo lakta at aura tayo nga si kakararag nga tunggal agid datay kuma. Kada kayong agsansanto rosaryo nga sa nga pamilya. Ti maudi ko mga ibagbaga si panunod tayo ka. Ave Maria nakno ka ti grasya. Kada kayo nga agistasyon iti cross ti maudi ko mga ibagbaga tayo ka dagiti mapampanunot tayo ka dagiti istasyon. Ti maudi ko mga mapampanunot tayo ka dijay sao ni Apo Dios. Haan nga dijay na ipost kay Facebook, haan nga dijay Mobile Legend, wano nya dagiti tayo, dagiti ubingan, wano saan haan nga dijay maway sa bahali nga tartarayan dijay panunot tayo. Kati ko maudi sa pwede nga maturog akay sa tiko na ngarod nga makaturog nagpintas nga laang ni Santo Rosario. Nagpintas nga iso ti maudi nga laang nga agidda ka ke arana arlat ni Apo Santa Maria. Dito yung dito ti pagadorara. Ngati alas 3, alas 2:30, alas 4 ti parbamo. Adat adorar into ang subliak nga maturog na makaturog akay asla makikita lata ni Blessed Sacrament kasjay nga tati bagbagana nga aura tay pumatapta hanna tayo ang adipan ti sabali Apo wen nagoro na ta bunyagan tayo adipan na tayo ko na tayo ni Kristo nagpintas daytoy salmo responsorio idaydayaw kinitang ukyo ti agnanayon amin ko mga aramidan tayo pakaidaydayawan ni Apo Dios
Amin ko mga nga garaw tayo, agturong ko mga maidaydayaw ni Apo Diyos. Tapno da tayo makuna tayo nga adipan na. Sa pungay Tuy datun ni ketawate mida Sapay kumatamay kari Amay datun tirabaw ti altar na Daytoy atin apay nga isabot miken ka Awan ti dayaw na Awan ti limnos na Di amay kariya may daton ti padaya Awag daydayaw miken ka Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kaya po awatin na kumalagay datun kay Imam ket may paay Yawan ken pakayorian, tinagan na, ken kasta may kapagimbagan kayo, ken kagabuhan, kinasantuan ng Iglesia. Idaton mi ken kaapo dagiti sakripisyo, isuda, nga inted mo apagdaydayaw mi itanagan mo. Pagbalinan kad ida pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamin ken Itag ayo dagita puspuso yo. Adadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit kung may Pudno na ya may karigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami ti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taing gunam-gunam mo kada kami amamati ken ka titinawen na panangdalos mi ti kararwa. Tapno iti siraragsak anakem income sa ganaan ti panangrambak mi ti panaglasat ni Kristo ken patay ket dumanon iti nagloriyaan a panagungar. Tapno iti panagpasnet mi nga agkararag iti panagregtami kadagiti aramid ti ayat ken ti panagigaget mi amakiranod kadagiti misteryo a makapagasat apakiragpatan mi ti baro apan nakayanak maawat mi ti kinalitop ti nadyosan abiyag a maipaay kadagiti ibilang mo nga anak anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga napnulan ti pakaydayawan, hosana iti kamatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, hosana iti kamatuan. Pudno na Apo abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos naket kinunana alaen nyo kat manan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso may yawat to amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan day di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon na tulag iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol
Aramidan yu daytoy, pangilaglagip yu kanya. Ti misteryo ti pammati. Nakarayo ni Kristo, nagungad ni Kristo, umayko ni Kristo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, amay kari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kad apo ti iglesia manaysak na pitisa nga lubungan kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asigina na mati panagungar danto iti sidong takaasim. Awatong kadida, iti sidong taranyag mo apakakitaan, daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, te paay mo met, takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam, amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kinenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat ako sa nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santos, isuda anakapudno anagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iropnoy megan kam nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kat walgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amani, agad sa bilangit, madaydayaw kumatinagan mo. dumteng mo ati pagariam, matumpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito, iti kanen mi, ti patinayon aldaw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi. Ibasul lagi din ang nabasul kada kami. Di na kami baybayan nga manugot ti suliso, isalakan. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kadas iaayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Tapupuan kituray ti panakabalingkin dayaw ti agnanayon na dito at sardoy. O Apo Meso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niya ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti padayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa pamamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo amin. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbaso ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbaso ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos, Amay God, kariti basbaso ti lubo. Item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti ari tayo, ti kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Ako tiyak may karima may katanyak, hindi may salain na sa umapay bagtun ti kararawa.
tibagin ka. Tibagin ka. Ay nagpintasin, di pa nabiyag tayo. Ang wanado, aking nag-asa, di sakramento, nakaskas daw, di sagot ni Jesus, salwa tayo. Dayawin ni Jesus, di sakramento, dayawin namin at tao. Dayawin tay a Pilipino, di sagot ni Jesus, salwa tayo. Nagparinto man tayo. Napnuan tarigagay panagkumulgag, wenno na espiritual na panagkumulgag. O Jesus ko, mamatiak nga adda ka tinasantuan unay sakramento. Ay ayaten ka ng ipangpangrong na ngemti amin na banag. Ket tarigagayak nga waten ka ti kararwak. Ngem gaputa saan ka maawat ita itinasantuan unay tinasantuan na sakramento. Umay ka dito'y puso, muray man laeng babaeng di na espiritual na wagas. Arpupen ka, kasman na mismo, madakan ti puso. Ket ikay sakit si bubukay labagi, ken kararwaken ka. Saan mo kad nga ipalubos, ang maisinaken ka. Horatio Imperata, agpaay ti panakasalwad, manipod ti 2019, and coronavirus. Diyos nga mami, umamangkamken ka, tinakaro pakasapulan mi. Dawaten mi ti panangikanawang kada kami, iti sakit at 2019 and coronavirus. Anakatayanen ti sumagmamano, ken nangikulbo iti alot at tao. Pagdawat kami ti grasyam, pagpaay kadagiti tat tao na kaipakman ti panakaadal, noan niya akita ti sikit daytoy, ken no anya tinagtaudan na, ken no kasano ti panakatipa ti panagwaras na. Tarabayan ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina, tapno tamingenda sila laing, ken siludungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno, wenno pribado, anas ken amang birok iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy sakit, tapno may subli ti sigod asalon atda. Ikan na kami iti grasyam nagserbi, agpaay ti pagimbagan ti amin, ken di tumulong kadagiti agkasapulan. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apumi, iso nga makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maria, tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami, San Rafael Arcangel. ikakaasin na kami, San Roque. ikakaasin na kami, San Lorenzo Ruiz. ikakaasin na kami, San Pedro Calungsod. ikakaasin na kami. Mangibaon ka o apo, tinasisimpet nga agserbi iti iglesia. Pumararag tayo. Ipaay mo kad apo tadagiti inawat mi a sakramento, agserbida na ilangitan nga agas tibagikan kararwami, tapno dalosanda dagiti puso mi, iti amin na kinadakes, ken papigsaan da kami, babaan ti agnanayon apan nalakmib mo, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tuloy tayo ti si kakararag apo. Ito'y nga madama nga dalgalya sa atin tayo, ala dandanin ako barbaring at kararag tayo.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbag arabi tayo amin Apo.